Kalau ka mamintak pitih tu, caliak-caliak urang ko, masa ka urang bocor mintak pitih tu ndak diagiah doh. Awak jaleh urang bagak ko, awak preman, awak ketua ko mah. Ka urang bocor mintak pitih. Ka urang-urang pacaran tu mintak pitih, ha. Ha, jadi kan nyo malu jo cewek tu, diagiah awak pitih. Iyo, masuak lah, nah. Ha, mako indak, urang bocor, urang bocor kompas tu lagi pitih. Inyo aja dah pitih doh, baa caro ka maagiah pitih, wak. Eh, kau preman aja. Ai, preman tu perlu angkek-angkek itu doh tu, ah. Ajo. Ah, bagak ko ajo. Awak bagak siko ko, nah. Dah, tidak, kami lu makan dah, diagiah pitih. Itulah preman wak tu mah. Itulah bagak wak tu mah, tu ah. Oh. Kau awak nyo lai aja. Indak, indak awak yang punyo doh. Ai. Tapi awak bisa, menurut sia yang datang kamari, awak bisa mintak pitih, eh. Ah, itu awak kuaso siko. Ah, itu caro satidak, eh. Salamaik bali rokok. Salamaik lo bali aia. Salamaik lo makan wak. Itu nan paralu, eh. Ko indak. Ko caliak-caliak ko dak urang. Urang bansaik, urang anu, bocor mintak pitih. Mah kado. Ado dia dah, eh. Iyo. Mangko itu ko, sabanta lai sore kan banyak urang JJS, ah. Iyo. Hang caliak-caliak urang pacar. Oh, pacar nah, apa? Malu cowok, eh, kalau ndak diagiah, eh. Ah, tu mah, tu trik. Ah, tu ciek lai. Kalau ado bencong tu, ang kompas lo dah. Awak aja aja. Awak aja kena. Nak mengajar bencong, eh, patuik tinggi bacik ngajar. Yang penting, bak kacau dapek pitih lah. Ambiak urang aja, ambiak urang lalu ko. Hah? Ambiak urang lalu ko. Urang lalu jan ambiak, urang datang kamari ko ka ambiak, ah, mintak pitih, eh. Nah, urang lalu lo. Nah, tu jan ambiak lo tu, bialah tu. Nampak awak mah. Tu caliak awak kan tu, caliak lo. Patang bara dapek? 2.500 apo tu, duo batang rokok lai ni. Bara dapek tang? Ribu. Yang berbobot lah, setidaknyo bisa awak dapek 50.000 sakali mintak tu. Nah, itu baru. Iyo. Jo lah, petang. Tapi den ndak ado pai ka Mayut, Kang. Eh, cia nanyo, eh, Jo. Jo ado pai, Kang, eh. Ya. Kalau bisa ni urang, tidak, eh, banyak ang dapek. Ang setor ka den, nah, kan itu. Ko 3.000 nyo, ko duo satangah nyo, baa caro itu. Alah, 5.000, Jo. 5.000, banyak untuak ang nyo, kan? Urang kira kan? Eh, awak jago duo, Jo. Iyo, untuak awak nyo, Jo. Ya, tapi ketua sia? Den kan? Iyo. Ah, harus yang setor ka den, kan? Tah, ko palak urang kayo ge ko. Ah, saya caliak kan. Wah, mancancak tu, eh. Cancak ondai. Ah, dah. Nyaman dah. Tambah bali rokok dah. Ah, tu caro. Honda ambiak dah, Jo. Dah, Honda dah, awak pitih dah awaknyo. Honda jua, Jo, maha. Hah? Rancak ro pitih, bisa bali nasi. Kini ko nasi yang paralu tu. Makan dah. Ah, ya lah. Buat cek ka balakang lah. Ah, iyo. Kiro lah ado urang tibo. Alah, Jo. Banyak urang tibo. Lah lumayan lah, di siko, Jo, ah. Hah? Urang biaso di TS kan? Yo. Bencong nyo, beko, Jo. Bencong. Iyo. Katuju urang bencong. Ah, indak, Jo. Katuju urang, bialah. Indak, indak. Nah. Indak, telo dah, dah. Aku ya, dah lah. Lah. Nah, indak, Jo. Tidak, kalau, Jo. Nah, apalah? Dah lah. Wah, preman ko, Jo. Ayo, preman. Dah, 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 dah. Dah. Yo, tungguan lah, Cen. Awak duduk, Pe, Jo. Lopek lah. Lelo jo, Pe, awak. Jatuah apo, Jo? Ah. Eh, kau pui, Jo. Ah, lelo, Jo. Ah. Macam iyo, urang banyak, Jo. Urang banyak di bawah. Iyo. Eh, tungau, tungau sia, wak, tak nampak di dalam tigo dah. Eh, hei, baru cirik bumi lah, pandai lah, mabok. Ndak nampak dang sagadang ko kami bajalan batigo. Kadang-kadang ya, Jo. Eh, ado lah biaso kek ko. Dak tahu urang, ado preman di siko urang. Ado preman lah di kampuang dah, nah. Kami punyo kekuasaan siko daerah kami ko. Yang macam-macam lah siko. Tetangga ado, panandang ah. Macam-macam siko. Hei. Kampuang siko urang ah. Ya. Ado bakuaso siko urang. Oh, iyo, suruah mandagai ko barang ah. Eh. Bang, bang, Aji Sungo, ni ya. Iko niniang baru ah. Lah kandai lah. Abang bok ni lah. Eh, abak ni lo kang kandaan ni. Itu gadang tu awak ni baang-baang eh. Eh, gadang ya, Jo. Ya, apa? Mana yang naik tensi je. Tanya dulu entah, Jo. Ya. Bapo lamo nah si Dedek ko, ko yo? Ari angek ah. Ditelepon ndak jo diangkeknyo doh. Kama nyo dulu ko, malala lo nyo dulu ko mah. Ndak ado nyo angkek-angkek doh. Ni ah. Baa ko salamo ko bana si Dedek ko, ko yo. Malala lo nyo ko mah. Ari deh nyo. Agiah jo. Malu jo. Ah, palambahan tu nang bawa lalu. Tapi ajo rasa siko, Bang. Siang lah, Kak. Eh, tapi ang kana buah, kan? Cewek tu. Kami cewek tu. Ang mancubo main-main lo ang je, kan? Cewek, paluang cewek tu. Cewek tu. Ah, cewek tu. Caliak tu. Kami tu. Kami cewek tu. Gaya ni. Pede bantuak kamu lo cewek tu. Amuah jo, ajo. Eh, eko tak den ko, ado nampak samo mah. Jadi awak ado pitih doh. Ka pitih jo, ma-WA ajo lah. Awak paralu pitih. Pitih banyak urang beko tibo jo. Urang banyak tibo jo. Jo, kami jo. Kami jo, jo. Namo jo tu den jo. Lah, entah den lah, den apa ketemu nama. Iyo, nyo amuah jo. Nyo amuah jo mah. Amuah muntah ajo. Iyo. Kalau jo nyo amuah tu. Iyo. Amuah lari tu. Wah, iyo. Untuk ah. Tu caliak ibu itu ajo. Sama ajo. Tapi, iyo lo, Mak. Yo. Nomor WA, ndak dapek pitih ndak nanti. Iyo. Yang penting nomor WA dapek. Mantap, Jo. Ai, bisa kato, digaduah ka malam, Jo. Manga malam ko udah kini gaduah? Kini gaduah, Jo. Hah? Mintak WA ajo. Kami ajo. Kenalkan diri. Kadam. Eh, sorang aja ni? Iyo. Awak preman siko mah ni? Manonyo? Eh, mukasuik e, awak pemuda siko gitu, Pak. Jan takuik lo ni, gitu. Tu kalau pemuda siko, Bang? Insya Allah aman. Awak aman tu duduak dari tadi. Iyo, labiah rancak awak kawanan, labiah aman gitu. Surang aja dah. Iyo, surang aja gitu. Buliah duduak ni? Buliah, buliah. Buliah, buliah, ya. Oh, pemuda terganteng di daerah siko gitu. Iyalah. Ganteng, cik nak. Ganteng den lai. Iyo, ganteng dah, dah. Ganteng, dah. Ajo baa ko, bukan cewek lamah je lah. Dah lamah, ro. Wanita tu harus dilembuti, ya. Harus dilunakan. Tu tadi. Ndak usah dikasa-kasa, no, gitu. Bencong tadi lah. Eh, no, namo ise bencong tu. Kau wanita harus dilembuti, harus disayangi, dimengerti. Susuk tu dia ajo mah. Nunggu sia? Oh, sia tadi? Ika. Eh, sia? Bau dah. Bang, ya dah. Oh, Pika, eh. Namo Pika. Pika. Iyo. Cucuk namo dia dah. Pikachu. Cucuk namo dia dah. Ado cucuk namo dia dah. Cucuk je, Den. Cucuk dia dah. Ado cucuk dia dah. Nunggu sia, Pika? Nunggu di Kopi Aji, ya. Oh, nunggu di Kopi Aji. Ya. Kalau abang yang japuik, bah. Ka pai kama Pika jo abang? Ndak usah, jauah. Wang mangga. Tu bajalan kaki ya, awak bang suruah. Indak, iko lah, naik motor, motor tu tu lah. Ado, sudah, awak. Baru motor dari tadi jalan tu kamari nah. Eh. Ni ado punyo Honda. Tapi awak pemuda siko. Masa ndak tahu? Tanambo itu nah. Iyo. Ndak tahu doh. Itu mangkonyo kini ko kan lah tahu gitu lah. Nyo tapi sabuik urang mah, tak kenal maka tak sayang, tak tahu maka Iyo, eh. Ah, apa cakap urang? Tak tahu maka tak kenal, tak kenal maka tak sayang. Iya. Ah, kini kalau lah kenal tu sayang. Beko pajak gitu nak. Lah, lah. Tu anda gagah nak, gagah lah. Gagah awak. Nah, nah, awak antar ka pulang, Kak. Tika. Tika tahu ndak? Beda rumpuik ko jo ajo tu. Ajo abang, eh. Samo makanan ajo mah. Indak. Kalau rumpuik ko menghijau dah. Kalau ajo menggila untuk Ika. Baru kenal, baru lah sok-sok dakek, sok-sok gombal lah tu. Eh, maloyo nan lah. Kamu pai lah tu. Mbak Dian. Hah? Apa? Kami asli pemuda siko, Mbak Dian. Pokoknyo aman di siko, eh. Aman. Yang penting kito tu menjalin silaturahmi yang baik, berarti. Siap tu, Jo. Lama tidak, eh. Ado nampak tu, ya. Ya, biar ang nampak, ang. Biar ang kok mau, ang. Nah, ado duo, oke. Ado lah, duo aja, nah, duo lah, oke, Pak. Ado nak jameh dah. Ado nak ikut ya, ya. Diak. Diak tahu kan iko batu? Unta, Mang, di jauah saketek, angok baun, Mang. Ado batu gigi dia dah. Lain. Diak tahu kan iko batu? Tahu. Ah, tahu ndak Diak batu batua yang manyanangan? Apo tu, Bang? Batusuak denai jo kato cinto. Suak. Mantap kan? Mantap. Awak tu ketua apo dah? Ya, tu sanang, eh. Iyo. Kita bagadang ada, eh. Bisuak diet. Ya. Adiak suko sate kan? Iyo. Tahu ndak, Diak, sate a yang lamak gitu? Ndak tahu. Sate lah ku menikahimu. Mantap kan? Mantap. Mantap jo. Iyo jo. Iya, pati aku. Iyo lah, iyo nak. Nah, laki-laki sejati tu harus pandai berperempuan. Iyalah. Masuak, masuak. Masuak. Bato lamo bana, Dek. Dari tadi ka tungguan lah, ya. Lamo paneh-paneh di siko, ah. Ko ngumpul jo kawan di ateh tadi ka? Iyo, lamo bana dari tadi ka tungguan lah, ya. Kenal kak jo kak? Bah tu, baru tadi lo kalau akak kenal jo urang-urang ko barunyo. Manganyo? Nyo dari awak tadi kak, sampai nyo kandaan ka abak awak bawah ni. Apo abak awak gai dikandak-kandaan, eh? Oh, santiang bana yo, siap den barayu-rayu tadi ko abak den lo bakandak-kandaan gai. Indak, tadi awak batigo ampia di lantai, tio mabuk awak, yo nak? Iyo, iyo. Awak ka di lantai mah. Mah tahu awak ko adiak Fika, gitu. Iyo, masa iyo anak ketek takah ko balawan jo baru lai. Wak preman, preman nan namonyo anak ketek balawan jo baru lai. Bakandak-kandak lo abak den tu. Ndak, tapi wak kan ampia di lantai, eh, gitu. Iyo, di lantai, apo salah ngecek elo-elo ka, eh? Inyo kancang-kancang aja, eh. Inyo nan taguah wak ligi dia. Iyo, awak di bawah ang ino kan? Iyo, iyo, bawah ang dia. Iyo kan urusan inyo, baa kok sampai abak den bakandak-kandakan. Eh, ma tahu awak nak. Iyo. Oh, pareman-pareman apo lo namo e ko? Bagak jo anak ketek se nyo, abak den lo bakandak-kandakan tu. Eh, pareman kantang kalian se surang mah. Iyo. Pulang se, Kak. Yo, pulang lai. Kak, Kak, Kak. WA ajo lai, abak den bakandak-kandakan. Hai, sial. Oh, malang, nasib malang. Gara-gara, ya alah, awak ndak ado pamasukan. Awak kanai aia bangak-bangak lo jo anak ketek. Eh, gara lalu ka palambahan tadi ko mah. Udah, salah lah. Ngaden lah salah. Gombal dah tu. Ngapa gombal salah? Wang salah tadi tu. Eh, ado nampak dah. Nah, ado nampak tukang ado nah. Dah inyo ketua awak tu, ketua inyo lah. Eh, gara-gara. Kiro ndak lah gitu jarum dah. Buntu jarum. Iyo. Nak masuak dah lah deh. Sial. Kalau awak gombal lah, tagongkang akak dia mah. Eh, suruah tadi pandai yang ndak mah. Eh, udah lah dua mah. Kok serang inyo, eh? Iyo. Nah, ngai. Di mana harga diri wak sebagai preman di siko? Perharga dirian wak. Anak kenek mariak wak. Udah salah mariak lah, mah. Ah, salah, iyo. Nah, tahu, eh. Ah, tapi awak ampia lantak, den salahan, entah, anggai lantak dia tu. Wajar kau anggai. Ini semuanya. Hei, gagal. Awak lah panek manggombal. Kiro sangko kok ka dapek nomor WA, kiro nak dia. Kok gagarang ko mah, gagarang ko mah. Ndak baca dalam badan kating, Dek. Iyo, badan tu ketek. Mangko kecek suruah.